Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Padre Mark Anthony M. Torre Carreon. Ako ing talapagligtas ding sablang balayan nga naning Ginoo. Na naman ing kaligaliganda, pakibatan ko ing panigapura at ako ing maging ginura kapilanman. Kilagin iba ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Ing ginuman tabi ke kayo. At keka ang timon. Mayapayabak po ke kayo ngan. Mayapayabak po amo. King katamo pong Santa Misa, anyawaran tayo po ing sikanan ban kanita asundo tamong ing pamanyapat mayap king yatong iti. At si Santala Panginoon din katamong kasalanan bang maging karapat dapat ta magmasusi karing banal a misteryo. Itamongan po aminan ko. Aminan ko, King Diyos, Ama pamakalulo, at kaya kayo kapatad, ing mikasala kong bina, King pamisip, pamangamano, ang pamanyapat, King marok, at King pamagtamad, kung gawa, King maya pasukat, kusa ng depat, kasalanan kong mabayat. Ulinita, ipanigapo ko kang nuan, Mariang Kapilanman Virhen,
karing sa Blanganghel ang pong banal, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko king Diyos sa ginutamo. Ing Diyos sa lubos mayupaya pakaluluwa nagkatamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo'y dala nagkatamongan sana king biye alanganga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalolo, Kristo pakalulu, Kristo pakalolo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Manalangin tamo. O Ginoo, mapakumbaba kaming manigapo kindibinong kamalan mo, ban kabang milalapit yang lalo ing aldoning pamagmasusi miking fiesta ning kaligtasan mi, dasnana kami sanang lalong tapat magmasusi at misulong king misteryo ning kaligtasan. Itiyadon mi keka, o Diyos, king kapamilatan ng Heso Kristo ng anak mo, ang mabibiye ang pamag-ari kambe mo king kameto nga ning banalay Espiritu, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasa ni Bad king libro ning propeta Jeremias. Nga nang sasabi ning Ginoo, inutos ko lang maminto ka na ako, ban ako ing maging karelang Diyos, at ila ring maging kanakong memalen. At sinabi ko karela, king mibiyebiela, agpangking inutos ko karela, baning sabla-sabla, maging masalese para karela. Dapat, era ko pemintuan, ni pekiramdaman man. Lugal king pamintuan dako, ing depat da, yaing panusigan da, ing agkat ning masiyas, at emayap. Dempuso at meging elamayap, lugal king maging mayap la. Manibat na kanikitang aldo, ameko la ring makatuwayo, karin Ehipto. Ang ganang ngening aldong iti, e ako sinawang mitutubod talasuyo kung propeta, kaya kayo. Makanyan man, alametong man ame kiramdam o menye pansin, lalo kayong meging masya sa buntok at mapaglaban kesa karing makatwayo. Inya Jeremias, isalita mo lang ang dating amano karing memalen ko. Dapat elame kiramdam keka, ausan mo la. Dapat elam makibat. Sabihan mo karela king ing karelang bansa, eya memento kanako, ing ginong karelang Diyos. Ni mabibiyasa king parusang dagpakarela. May wala na ing katapatan, ereman babanggitan ni di, king karelang pamipagsalita. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Nung ngeni damdaman yu ing siwala na, eyo sa sisyas tem pusuyo. Nung ngeni damdaman niyo ing siwala na, eyo sa sisyas deng pusuyo. Meko keni magkantatamo keng Ginu, puryantaya ing Diyos, amigligtas kekatamo, lumapit tamo keng Ginu, ating kapasalamatan, masaya tamo magkantang kapurian. Nung ngeni damdaman niyo ing siwala na, eyo sa sisyas deng pusuyo. Meko keni tuku tamo at sambanya, tara siklod tamo, keng harapaning Ginu, yaing linalang kekatamo, yaing kekatamong Diyos, itamo ing balen, pamalas kita na, atin tamong tupang ingata na. Nung ngeni damdaman niyo ing siwala na, eyo sa sisyas deng pusuyo. E kayo sa masya sa puso, eyo sa pakyapusan ng gewara, deng kekong makatwa, inyang atsulag keng Meriba, keng disyerto kareng masa. Kareng
inamunan da kut pinyubukan agkiyamamang karela ng ikit ing depat kong mayap para karelangan. Nung yeni damdaman nyo ing siwala na, eyo sa sisyas deng pusoyo. Likayat kapuryan keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Likayat kapuryan keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ing bini yay nga mano ning Diyos, i Kristo yay sasalbag bini, ding lalapit kaya miela manggaman king alananga. Likayat kapuryan keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ing ginuman tabi yake kayo, At keka antimorin, pamamasa king maya pabalita agpanggang San Lucas, ligaya keka o Ginoo. king panawon ay ta pepalwal ng Jesus ing metong a demonyo, a pepasari king pangapipinaning metong a lalaki, inyang linwal yung demonyo, may kapagsalita yung pipi, may nga pamulala ring tao dapot ating mapilan karela as sinabi, i Beelzebul ing pekapunding demonyo, yung mimye upaya kayaban palwal kareng demonyo. Atin mo namang may kipagsalita kang Jesus, bareng panyubukan, inawad na kang Jesus ing pakit yang milagro ay batbanwa. Dapat balo ng Jesus ing karelang isipan, inya sinabi na karela, may bagsak king sa anumang kayarian, misasagsag ka ring grupo, milaban-laban, may bagsak king pamilyang misasagsag. Inya nung mapiraso yung kayarian ng Satanas, makanano yung manatili. Sasabihan nyo king papalwalan ko laring demonyo o papapalwalan ko laring demonyo uling dinina na akong upayang Beelzebul. Nung papalwal kong demonyo king kapamilata ng Beelzebul, nino naman ing minye upaya karingke kayong alagad, banapalwal dala. Ila mismo patutuanan da king migkamali kayo. Nung papalwal ko ang demonyo king kapamilata na ning upaya ning Diyos, mga baldugan king miras na kaya kayong kayarianing Diyos. Nung ing metong nga tawong masikan at makasandatang ganap, bantening balena, ing bandi na ligtas, nung lubanening tawong mas masikan at sambutane, kwanano nganding sandatang panaliganan ning makibandi, at ipamyena ning tawong linob ing banding penakona. Ing tawong kampi kanako, laban niya kanako, at ing makipanipon kanako, king kamatutuanan, mangalat tiya. Kapatading mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapuryan keka o Kristo. Pasibayo po, mayapayabak kaya kayo nga. Good morning po. In Jesus' public ministry, we witness His good deeds. Sometimes they even call it miraculous deeds. But they are basically actions by God. At metong po karening dapat nayapin po ing papaluwal demonyo. Papalwal demonyo. And we witnessed and we've heard in our gospel no makanano yung kasikan ing upaya na ning Ginoo king pamipaluwal king demonyo. At ing sikan na iti, mo po kabod may yakit king kaya pong the actions done in expelling the demon from this particular person. Pero atintamo pong ikit mas masikan na ano po ita. Yapining pamisundo ning dapat amayap. Well, nung lalawenta mo po, Jesus did an unpopular action. Ega na gana matula. Ega na gana, sinang ayon king depanana, bagkus mas marakala pa, deng linawe anting marok, king depatanang mayap, king metong mayalipan king demonyo. Pero what is beautiful to ponder in our gospel is the fact na yung Ginoong Hesukristo, though unpopular to many, marakal ing mamamangha, and yet they do not believe in Him, susundo na ing dapat amayap.
And this is also true in our life today. Totoo mo rin po at mga palyari mo rin kay katamo. Ita mo rin po kalupanan ng Ginoong Heso Kristo. We are challenged by the unpopular perception of other people around us. Ne? Ing dapat tamong mayap, minsan pamarokanda. At masusubok tamo po kaniti. Because oftentimes we want to be validated by the decision of other people. Minsan manaya tamo po, ay okay ba karelay ni, ay nano kayang panlalaweda. Pero ngayon po, nano po ing panagkat na ning Ginoo kay katamo. Nung balo mong usto, isundo mo. At nung yan ing panagkat na ning Diyos, keka isundume. Sometimes, yan mo rin po ing maging sangkan ng bakit. Well, there is a scarcity of goodness in this world. Bakit po uling tatakot tamong isundo ing kayapan? Remember, yan po yung paganakana kaya katamo ning Kwaresma. Mi balik tangan king kayapan. All of us, hanggang pakakarok-karok mo yung tabo, naning papakit na kaya katamo. Not only our sinfulness, but our original image of goodness. Therefore, we have all the reasons to do good actions in our life. Agyang marakal po, ing susubok kay katamo. Maging kalupa tayo sana ng Ginoong Hesus Kristo, maging matatag, bangkanita, isundu, ing dapat amayap, king yato. Amen. Talagad tampo. Panalangin ding malda. Kapatad, manalangin tamong taimtim king Diyos, bansaw pa nagkatamong isundu ing dapat amayap, nga tamo pong manalangin, Ginoo, iturumong itabi miyang demonyo king lagyu mo. Ginoo, iturumong itabi miyang demonyo king lagyo mo. Para keng Santa Iglesia, kapilian man sana, tutok ng keng pamakipamok na ken demonyo at alang patlud babala kareng kayang anak laban keng pamamilayit na ipanalangin ta keng Ginoo. Ginoo, iturumong itabi miyang demonyo king lagyo mo. Para kareng atyu keng katungkulan, kapilan man sa payalipan kang Satanas ang makasalikot gulot ng upaya ni mapagmalabis a politika at kayapayan, ipanalangin ta keng Ginoo. Ginoo, iturumong itabi miyang demonyo king lagyo mo. Para kareng inosenteng maging biktima ng Satanas, akit da sana ing pamalinlang ng demonyo, ama namuyot karela, kapamilataning kayalan kahinhinan, dengolaswang pelikula, libro at magazine, ipanalangin ta keng Ginoo. Ginoo, iturumong itabi miyang demonyo king lagyo mo. Para kaya katang makatipon ngayon ni Ketty, parati ta sanang limingat at parating manalangin, para kaya katang kasalang, ing diablo, alilipot anting leon, amamaos manintun alakak na. Ipanalangin ta keng Ginoo. Ginoo, iturumong itabi miyang demonyo king lagyo mo. Ngeni, adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Panalangin ta keng Ginoo. Ginoo, iturumong itabi miyang demonyo king lagyo mo. Ginoong Jesus, ting tawli mo nga mano karing kang apostol, bayo ka mate king krus, ngara, manalangin kayo ban eko manabo king tukso. Sopan mo keng lumaban ka ring tukso at irakya mo kengan king kekang tagumpe. Ikang mabibiyat magari manggaman king alanganga. Amen.
Mipuri ka ginong Diyos, ding meto sikluban, uling king kekang kaya panting gaping tinapay ampang mikeka tinaping bunga ning gabunat pi pagalaning tao para kaya kami magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos, ning meto sikluban, uling king kekang kaya panting gaping alakayam pang mikeka. Alakay ba't karing ubas at pi pagalaning tao para kaya kami magawang inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, baning dawon tao matanggap harapan ng Diyos, ibang lubos mayupaya. Tanggapan sana ning Ginoy tingdaon karing gamat mo. Kingi ka puri ang panikaligaya ning lagyuna. Kingi ka sa plala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. Manalangin tamo, o Ginu, linisan ming banal akapulungan mo king sablang dungis ning dewakan, banding ayin na lalo lang makaibiyetula keka. At eme, paing tulutan yung karing sayang makaling lang, uling pengako mo ing mirasya king ablas ning katutuan mo. Itinganadon mi kapamilatan ng Kristo ang ginumi, Amen. ing ginuman tabay kaya kayo. At kaya ka ang timorin. Itas sila ring puso yu, Makatas na laking Ginoo. pasalamatan tayong Ginu, adios tamo. Iti karapat dapat ampon matulit. Tune, pin karapat dapat ang matulid, sukat ang pong makakamos, ing poryan ang pong pasalamatan da ka, kapilan man ang pong nukarin mano, iba Diyos ang malugod ang pong maganaka. Ampat king pamangawat miking pamangan, buri mo kaming mabiyasang, babiye ka pasalamatan keka, ating penitensyang daraptan mi, makapuri king sablang ketasan mi, o makapawi king sablang ketasan mi, at makasawop king pagkabiyering pakakalulo, at pauli na niti, makapakitulad kaming lalo, king malam alub mo, ulinita kambeding mabilang-bilang a anghel, mikakametong kamingan paligaya keka, at king metong mong siwala ngamingan pupure. Banal, banal, banal yaing Ginoo. Banal, banal, at mayupayang Diyos. Mitnuing banwa, mitmuing yato, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad yaing daratang, king lagyuning Ginoo. Mapalad yaing daratang, mapalad yaing daratang. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ikapining banal, iking sibol ning sablang kabanalan, ulinita panigapumi, tugtugmay ng espiritu mo, anti mo ing titipang ambon, kareting ayin mi, ban pabanalanalat para kaya kami gawa na lang katawan ng pondaya ning ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pagkanitan benging mi pagtaksilan niya, at mayon ako sang lubdinawon ning biyena, king pamaylasa ampong kamatayana, king waneng tinape, pepasalamata nagat pinuri, iraso na yung tinape, dinuwang na iti karing disipulo na ngana. Wanan niya iti kayungan at mangan kayo kaniti.
Uling iting katawan ko, amidawon, para kaya kayo. Makanyan mo naman, kay bating apunan, kinwana yung kalis, pasibay, pepasalamatan, nakat pinuri. Dinwang na iti karing disipulo ng ana. Wanan niya iti kayungan at minum kayo kaniti. Uling iti yung kalis ning daya, kuing daya ning bayo ang pangalanganggang ti panamibu para kaya kayo. At para karing sablang tauban, kanita mi patawaran na rin kasalanan. Daptan nyo iti, kimpamigaga na kayo, kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Sa sambanda ka, O Kristo, layon pupuryan. Uling king krus mong banal, linigtas maing yato. Uling king krus mong banal, linigtas maing yato. inyangin ing gaganakan mi o mapamakalulong iba, ing kamatayan ng po, ing pangasubli ng mebye, darahon miya kaya kaiting tinapin ning biyating kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya kayong pepalirian mo kaming matampang talakadarapan mo at sumuyo kaya ka. Ikamingan sana misulusulo king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kami, anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o iba, ing banal kapulungan mo, makalaganap king meto yato, ban mi ganap yakin lugod, kambe ng Francisco, yung Papa mi Florentino, yung kakaming Arsobispo, pasya ng kakaming Obispo, Emerito, ding sablang pari, lalong-lalo na, din na Father Noli, Father Megan, Father John Paul, ampon diakono, at ding sablang susuyo king banal akapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi, aminuna ng pepay nawa, king pihong kapanayan, ning pangasubling mebye, king pakalulo mo, idala mula, at ning sablang mayango na biye, ketang masalang harapan mo, pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye alanganga, baan kambe ning nuwan na Virhen Maria induning Diyos, kambe ng San Jose ng esposo na, kambe ring nuwan na apostol, ating sablang banal, biye kalugod-lugod keka, king kakabanding panawon, apor yan ang pong apaligayan tagasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan kambena ampong kaya, kagom ning banalay Espiritu sablang parang alampon ligaya keka o Diyos, ipang lubos mayupaya manggaman, king alanganga. Amen, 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 amen. Mitmong kapanaligan king Diyos, iba mawustangan kaya. Ipami ayat banwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mipamintuan ning lub mo, kaya tisulip antibanwa, ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, hanting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami, mangya mo kaya paisaul keng tukso, nun ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami king sablang marok o iba, malugod mong ipagkalabing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipan king kasalanan at mikampius kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan kabang panayan ng pong pagsadyan mi, ing panyatang nung ligaya nin talapangabos mi, Yesu Kristo. Uling kaya kayong kayarian ating kayo pa yan, amponing ligaya manggaman king alananga. O Diyos, sa ipami, ing ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Mula sana babalik danding kasalanan mi, doon ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ing banal kapulungan mo. Layon meng pamayapan ang pong pisan metongan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyan pong magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ing ginuman tabe sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimorin. Yang pangtaying waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan po. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami.
Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, ibiya mo kaya kaming kapayapan. Niyo ing kordero ning Dios, niyo ing milalakoking kasalanan ning yato, nuwan na ring mayaos king apunan ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Binye mo la kaya kami ring kaya kang kautusan, ban kaya kami lang tuparan, king mit mong kaingatan. Manano na sanang manatili kong tapat, karingutos akako mo patupad. Manalangin tamo. O Ginoo, pagkaluban mula king malam mong kasaupan, deting sablang biryan mong tinanggap king pinapening biye. Paming pakinabangan, ing bunga ning pamangabos mo. Maging kareting misteryo, gimpanan mi, maging king aldol, dong pamibiye-biye mi, itiyadon mi kapamilatan ng Kristo, ang ginumi. Amen. Ing ginuman tabi ke kayo. At kaya ka ang timuran. At bendisyon na kayo ni malugod at mayupayan Diyos. Kilagyo ng iba ng anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ing misa, ni dawon ni umen ako king kapayapan. Salamat, King Diyos.